Helo, siamai a chroeso I Coctels go lew Alun Tew. Gadewch I mi ddangos I chi sut I baratoi Ciwbanes Wen mewn 12 cam. 1. Rhowch y 2 fesur o rym mewn I jwg cymysgu. 2. Ychwanegwch 2 fesur o Kahlua. 3. Llenwch gyda iad. Dyna dim tong gyda fi o hyd. 4. Gwasgwch ar y botymau like a subscibe. 5. Trowch gyda llwy nes bod y ddiod yn oer. Fel dwi wedi deud, mae hyn yn gam bwysig iawn. 6. Cymerwch gwydr hen ffasiwn a'i lenwi gyda ffres. 7. Straeniwch y ddiod o'r jwg i'r gwydr. 8. Arllwyswch 1 mesur o hufen sengl dros gefn llwy ar wyneb y ddiod. Eto, pwysig iawn. 9. Ysgwydwch neu gratiwch ychydig o nutmeg dros y top. 10. Nodwch yn y comments isod beth yw eich hoff coctel rym chi. 11. Gwisgwch eich Ciwbanes gorau. A 12. Mwynhewch. Salud.